ケー。じゃーん。眠くて顔がむくんでるけど、実はあれ図書館だね。あーぽいね。ではやりか。どこや、ここにいるって。アイスアメリカーノくれました。ただの付き添いなのに嬉しいです。ちょうど飲みたかったわ。いただきます。あ、美味しい。箸もついてる。すごくサービスしてくれたし。嬉しい。うん。コーヒーくれた。コーヒーくれた。よくな。うん、やっぱ。라면 사준다. 早い。よいよいよい。パリパリやん。천천히. 천천히. 천천히. 한人です。一人でプラプラします。I was lost in a city dream and I was at home again beside the stream. Then you walked past me and you アイ saw ス me カフェラテ。 smile. サイレギュラー。 I will never forget それ the first time チェコ。 when I saw you. I thought I lost my mind. Blue and faded was blown away and left behind. I hope you'll be around, even if 暑い。 I fade. 天気いいっ You す are ね。 like a summer 天気 breeze が良い。 that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever?
felt more right. Woke up lonely, and for you, there is nothing in this world I wouldn't do. I would walk 1,000 miles just to see you. Hope you'll always be around. 1万ウォン1000円ちょっとでいいです You か are like a summer breeze. やべ買っちゃった Is it possible やべ for 買えた us 後で開けようか this way forever? イエーイ借りたぜ I hope you'll レンタルバイク行くぜ行くぜやべ 自転車楽だ like a summer breeze. めっちゃ楽だ次から最初から自転車使おう超楽だ ポクロそこ別に興味なくてはああまあなあオッケーいいじゃん首かけるやつじゃないおう何回使おう 이거 롤인데? 야, 니네 사람 이렇게 좋아하면 안 되는 거 아니야? 안돼, 나 알러지야. 나 알러지 또. 어? 근데 이렇게 사람이 좋아했어? 아니 그래서 그냥 사람이 키우지 이거 사람 이어서 거의 방금 좀 이따 기지개 있었다. 미안해, 알러지가 심해서 잠깐만. I went to the doctor, said I'm crazy for your love. Wrote me a prescription, but there's no cure for a crush. All I wanna do is take you home with me. I wanna make a move, but I'm too shy. I can't fall asleep without your arms around me. I guess I'm falling in love. Baby, you're my rock star special. 수진아, 보면 볼수록 훨씬 낫다. 괜찮아? 에이 맛있다. 왔어요 응? 제일 뭐야? 가짜 같대 제일 가짜 같아? 복숭아. 자두 아, 어머니네 네. 잘 먹겠습니다 파라베 오 저거 줄게. 하지만 젓가락질을 잘해야 밥을 잘 먹는 건 아니야.
まああとこういうボールをこれはちょっと明るめのこういう色になっちゃう。きついのかな。저희가 한글 34번.ちょっとさ。入ったね。あ、いいじゃない。入りやすい。ああ、いいよ。あら。かっこいい。めっちゃ綺麗にできたね。気に入った。めっちゃいいよ。いいよ、出して。わかる。天ぷらうまそうだね。スタッフ。あ、天ぷらが売り。この時にもらったカードはその現金を持てば終わり。シナモンパウダーが入る。どうしたんだ。ゼータガンダム好きなんだよな。これは
さ、うん日本にもあるじゃん。これ中に 아 그럼 이거 브레건 뭐야? 何いこれちごがない。いちごああこれいちごだ 먹어래? 나의 마법. 안 먹어. 말아먹은 적이 없는 아이라. 한국 소맥 맞아? 자꾸 이랬대 이러더라. 잠깐 나 지금 찍으니까 긴장했잖아. 아 이거 왜 하는 거야? 아これ結構入れてんのたくさん入れてんの 이거 소맥이 아니야 소주야. 알아요? 여태 심었다. 체험하고 그다음에 가져가서 내가 나는 이만한 크기에 반을 で食べる오케이? 하게. 아,なんですか라자냐 예 하이야 이게? 바다에 같은 거 아니야? 이건 은근 양 같다. 엄청 많아요. 아 좋아? 아, 맛 맛있어? 모히또 맛이야. 모히또 맛이야.はいうんそうだねうわー You're on a hair trigger, baby. I say it because I love you, 嘘だ好きだ but it's driving me crazy. And I think you 도산 궁중 감사히 먹겠습니다. 알겠습니다やった黄金に輝けとりあえずお疲れはい、パーティーお疲れです。우리 영어. 우리 영어. 우리 영어. 너무 갱기. 영어.
出ちゃってるよほらさ。どこに入ろうかね。よいしょ。うわー、ちょっと待って。山木。家だよ。山、あ、水だね。水。めっちゃ飲んでる。喉乾いた？いやもう。あ、顔戻ったんじゃない？顔戻ったよね。あー、山木。おいしい。あー、山木や。チャリじゃん。目クリクリしてなかった？クリクリした。めっちゃ飲んだ。ずーっと飲んでた今。ああ、すごいね。もう喉乾いてんだね。家の水うまいんだ。水道水だったとうん、そうだよね。オッケー。チャリちゃん。おー。大きにいるきちゃなんで、いらっしゃる。山木や。もういいか。あやっちゃうん。あー、長かったね。あ、いや。新しい器だよ。足洗ってよ。あ、買ってくれて足洗ってよ。めっちゃ食うね、よかった。めっちゃ食うじゃん、よかった。あ、引っかかった。早いな来る。不小心。